Lasi pini labangso video puthot neli rat achatai along kevan mate neli kevangthu keningje ponji alam abang ke lapu henlo. Ilitum Karbi Anglong ke Article 244A lake non het pen kalilo, lapen hongbidhan along sitame ilitum aphan ke itok pi-anglo. Lake kelongleji aphan ave, longji. Si labangso longledet pen apot abatai batai ta kachesong, pini Karbi atum akithi nang, akevir nang, pini jutrang asonlo, la Article 244A pen tame. Hili pen ajok, kaibong pen ajok, jer kejang pen, lapen areng ahu keso pen, kangchir pen anta kithi atum do-olo. Longri longpat ajoine apharo apharo ke amonit apran kedam. Sitame pini anta me labangso ilitum hongbidhan along nangketokpi Article 244A tame pini anta implement thekthe. Ilitum MP ta chetoidunlo. Haladak Delhi arongsopi along mate Parliament along tame lahai aputhak keserdunji lapen kepaplengji aphan. Sitame pini anta me phurun hini an la BJP asorkar tame nangdolo. Seta pini anta me nangchunpipe. ASDC akai ahut do-an sitame plengponpe lapen Congress sorkar pen vang sitame itum plengponpe lapen non sitame ilitum aphan kepeplengpleji aphansi ilitum labangso Article 244A ke kepatingni bubi aphansi akaprek kaprek government pen ilitum aphan kapabanghu lapen nangchomosoi pensi itum aphan labangso aputhak tame nangpachesong thekthedet. Itum Karbi aphan ning isi nangpado thekthedet. Akaprek kaprek pen ajok itum aphan party amen pen party ale pen ilitum aphan ithakjap, iplakjap. Asong asong nangkepinchong pen ajok itum aphan iplakjap. Lapen lamhoi nangkepi pen ajok, nangkechutso pen ajok, itum aning angthin anta itum aphan jakong pave-et. Bonta bang akhei ke langtha. Kedamtang Meghalaya state kelong ahut ta Karbi Anglong atum abangke amek jangdun klip. Lapen halaso ateng pen pini an sitame aningkan ta pharo ta kechokpo sitame pini anta labangso hemprek aputhak tame pleng thekthe. Lapen Mizoram, Nagaland, akaprek kaprek adim state kipi sitame Karbi Anglong ke kelong nangji a-right do sitame pini anta pepleng thekthe. Lapen hang-ong thekthe. Kehangji kali. Ilitum haladak hongbidhan along nangketokpi aron an tame kachevarlapji aphan lapen kache-olapji aphansi pini laso abidi si itum matharong, klemrong. Aron dolo sitame aron ateng pen klemkle. Chesong nangji adim, che-en nangji adim sitame che-en unde. Kachevardetji si mon-e. Lapen kepajutdetji si mon-e. Lake kopiloma state government atum Assam pen ilitum aphan la Karbi Anglong aphan ke, lasonsi itum Karbi akhei, Inglong aso akhei aphan ke, itum nangketokpi, ilitum aphan nangketokpi hongbidhan ason an tame ilitum aphan labangso aketoktang alam lapen akipi kapanongpi aron anta nangpavirpi aji aphansi bidi kangni pen nangklemlo. Pini Article 244A sitame nangtokpilo, nangdopilo sitame kopi ale dolang. Pini longle phelang keche kebe atum nangcherailap nanglamlap tanglo. Longle adui ahoi avepin tanglo. Tangte Article 244A hang sitame lake ale avelo. Jongsi Karbi Anglong alongle avelo pulote, laso nangkepahang pen Article 244A tame hang ale avelo lapen Article 244A aron abangke kachesongji masi akam avelo. Nangtum adet alongri avelo pu ilitum aphan muphi kepukokji aphansi akaprek kaprek pensi ilitum aphan longle phelang akaprek kaprek ilitum aphan iklemlo lapen ithilo lapen icheraipi-etlo. Tangte ilitum Article 244A le itum aphan itokpitan hongbidhan along do sitame kopi alelo. Laso aputhak abang kethe keding atum pini Karbi Anglong labangso alam aputhak kachesong, pini an sitame ilitum ahokpet pen chesong thekthe. Pini tangka theklonglo pulote lahai alam aphan tingnidet. Ison ba sorkar vanglo pulote amethang apok aphan mathachot. Sixth Schedule sitame ilitum aphan ipanongpilo. Sitame labangso Sixth Schedule sitame ilitum ladak council sitame aron keselam nangji an aron itokpilo tame selam thekthe lapen selam haihe, selamledet. Lapen apotsi pini ilitum Council sitame ilitum ajakong avedet lapen isi abang ke arangpo ason cheplangdet. Pini hadak state government along lahai aputhak kacheparaidunji aphan Karbi arat akar-i hangjolo sitame pini anta kethe keding atum ave. Sitame non bang akhei langtha. Bang akhei ke non het het lang. Non Bodoland atum, Bodoland atum ke chor-idun meme. Halatum non kedobom asorkar BJP atum ke ilitum akhei aso aphan, Bodoland arat aphan langlelo lapen ilitum tribe atum aphan nanglanglelo lapen nanghon helo. Kaprek atum si nangchodetpo pu ajoine alangtum amethang, alangtum methang regional si chepahaidet. Langdamtha, bang akhei la-an akethek. Pini haladak BJP atangka ta cholo, hem ta endunlo, Orunodoi ta endunlo, Self Help Group ta endunlo, akaprek kaprek ta endunlo. Sitame labangso atangka kecho pen BJP aphan vote pipedet pulote epap thetanji, ekhei virdetji pu halatum mathathe. Jongsi pithudetlo pulote ekhei si virdetpo pu halatum mathasi. Pini hadak Orunodoi, Self Help Group lapen akaprek kaprek akachingthur asapso pi sitame halatum pini vote jokjedetlo. Sitame alangtum vote abang pipe pusi alangtum regional chepahaidetlo. Non Bodoland tame alangtum amethang ajakong chelonglo, bang rengdok rengnilo. Sitame ilitum Karbi Anglong abang ke pini an sitame lason thakthak mathathedet. Pini Adivasi atum ST chelong nangji pu alangtum Songbidhan along ketoktang ateng pen alangtum pini kachesong ilitum langtha theklonglo bo. Ilitum theklonglo. Halatum aning isipet. Halatum ajakong isipet. Non halatum cheplak cheplekple. Akam prekjam do, asakuri prekjam do. Lapen alangtum business alen prekjam do. Ahedi longle adim kedo prekjam do. Sitame alangtum akhei angbong isi aber dover nangnelo lapen sungver nangnelo lapen epalang plot nangnelo pu ajoine alangtum Songbidhan along ketok, alangtum laso aron ateng pensi alangtum chebohong hipin pen ingsamjin pen alangtum det pahinun ipin pen aron along ketok ateng pen haladak alumbor, haladak ketok ateng pen halatum ke laso aron ateng pen chesonglo. Labangso kachesong ta alangtum ke cheplak prelo, cheplek prelo. Halatum ning isipet pen alangtum chesonglo. Non tame, non December 10 tarik arni tame alangtum ke hadak Delhi Jantar Mantar along tame alangtum All Assam, All Adivasi Student Association Assam pen alangtum ke haladak dharna dodampo. Lapen hadak Delhi rongsopi along alangtum dampo. Lapen alangtum ke ning chetheklong. Alangtum chetheklong, aning chetheklong alangtum ke chunvekpo puke. Sitame ilitum Karbi Anglong arat atum ke abatai batai Hemprek kehang dam Jantar Mantar alongsi hangdam jojo, kijui dam aphansi damchot. Batai ko-anlo kedam. Karbi Anglong pen dampiklo. Train reserve sese selo. Haladak monit thi sese selo. Sitame pini an tame kijui ason mandet. Pini Karbi arat atum aphan pachobaidet. Batai ko-anlo Jantar Mantar along hadak Hemprek kehang, Hemprek amen pen kedam. Dampiklo. Sitame pini pleng un-e. Sitame non alangtum la All Adivasi Student Association pen non Assam along pen alangtum kedamji aphan alangtum non ke pichunvekpo. Pini Karbi Anglong KSA atum penang atum kadokave aphan le neli kipupet kali. Sitame la kachejor tangka le pen ajoksi pini KSA anta pini Hemprek aphan ba kechokche along tame jongdun thekthedet. Pini sorkar pen papleng predet tame jonghon thekthedet, jongdun haihedet. Kopi pusi jongdun haihedetlo pulote apreng do-o, apreng dorep. Apok ajoine apreng chepado-et. Pini khei aphan, pini longri longlap longpat aphan ke kachesong aphan pini lak daprang. Apotsi pini an tame itum pleng un-edetlo, Article 244A tame implement un-edetlo. Sixth Schedule ketokpi alam anta non abang ke pave-etlo. Pini along tin tame town ahem, town keparlo an tame hemso pi-et. Lapen labangso hemso ke lake kejoi ke kali. Sitame non tame hem long nangji pu amat pini town dak panchayat nangkebi aphan tame kroidun-et ason. Pini panchayat nangkebi direct nangbibe. Alangtum development amen pensi nangbilo, non hemso keron, hempi, non hem kipi ke lahenlo. Town along labangso hem, town keparlo an ke labangso hemso longji pu. Monit atum labangso hemso akar-i pen ajok amethang hem the-o sitame, amethang ahem the-o sitame, amethang ahem do sitame, amethang abhiti do sitame, bang keron ahem si aning chepangsam. Bang keron ahem si Halasi kecho-endun. Sitame labangso ahem, sitame pini ladak town nangkaparlo. Lake kopiloma, panchayat nangkebiji aphansi labangso ahem ke nangkepilo. Mo halabangso arni ahut, ladak town election ahut, panchayat ahut, panchayat election ahut ke labangso town along kedo ahem arat atum an ke la panchayat ke lake jokdun nangkokpo, klem nangkokpo, labangso aputhak abang ke matha damde. Tangte panchayat jongsi nangkebilo pote Sixth Schedule ke avelo. Lasi Sixth Schedule aputhak anta itum chevar phitlo. Pini an sitame labangso aputhak APHLC asong pen thanlo. Lapen akaprek kaprek pini khei kachinghon atum ke thanlo. Sitame pini rong arat kedo atum lapen pini itum akhei angbong charju thekthe. Laso apotsi ilitum ke hemprek nangji ba Sixth Schedule implement nangji, Article 244A itum aphan nangkepanong pilongvek nangji pusitame pini ante itum long thekthedetlo. Bang akhei ke lapu kali. Ketok ang dolo, ketok vok dolo pulote latum chunvek nangji. Lasi non Adivasi atum sitame la khei throk angbong pen Adivasi atum aphan ta ST kepiji aphansi non cheparai pontanglo lapen alangtum ke longpo. Sitame ilitum ke ha mentu pen Article 244A aputhak sitame itum ke kehang sitame itum ke pini an tame longledet, kopi apotlo lake itum ning isi kave apotlo. Pini hemprek kehang asong atum aphan pulote pini keberdun, kasorsardun, lapen jer kebeng, kenep, areng kepaso, ahem damplut, chetherak meme, chejinso meme, ilitum Karbi Anglong amonit atum. Kilu ta amusi vangthu hamlo. Kilu ta, kilu thu-ong amatsi amusi doi planlo itum aning along abangke. Thangta le ave lasi. Non ilitum theklonglo. Bodoland alangtum arat pini kosonsi ilitum thekdunlonglo. Alangtum regional party kechepahai pen apot. Alangtum non ajat ason tame chesongdut haidet, ningjedet haidet, ajakong chelong-et. Lapen non Adivasi atum tame sonak thaklo, ko-an lone alangtum chesonglo, lapen akaprek kaprek atum ta duk. Pini hala Moran and Matak atum abangke lake, halatum ta hangdun. Tame halatum ke dolone avene labangso aputhak abangke angton alam ke ne chinine. Setame halatum ta kehangdun. Pini Adivasi atum ke longvek nangji aron lo latum ke. Setame halatum abangke non theklonglo, keplengpo latum ke, pleng-etlo pusi ilitum ke mathadun koilo. Lasi latum ke pleng-etlo pule pudun ta choklo, pleng-etlo. Lasi non abangke ilitum abangke Karbi Anglong atum abangke asontin ta chepajut-et, asontin ta itum chevar-et, asontin ta itum keplengple-et. Pini APHLC atum Council aron selampo, jongsi nelitum hailo pulote, Sixth Schedule paragraph 2, sub paragraph 7, paragraph 20 ateng pen la Council kelit ahut aron selampo, anu kaprek aphan, keche kebe atum aphan ke vote pajok longlelo lapen voter list pen ingthanpo, lapen trade license pen ingthanpo, patta pen ingthanpo, nangpahailote pu. Lason asong atum amahang patheklo, ningjelo, chepaduklo. Pini det longri ajoine, areng ahu keso, phatek kejang, kecho move, jun move, kangchir kelang-it, jiman kecham keche pen ta klemlo, setame lason atum aphan ta pini kepasangkokji lapen kepadukleji aphansi Karbi hian si cheklem rong, Karbi hian si chepasung rong, Karbi hian si chenep rong, Karbi hian jakong chepaben rong, kacherapdunji aphan pini matha vangve ongdung atum ke. Penang atum cherapdunlo, penang atum ke nangpidunlo, netum chini. Setame ongdung kethek kere kachekrong atum abangke pini labangso APHLC asong aphan kepavedetji aphansi, pini BJP along nangpadun-etji aphan, khidap pen kebai, tangka pen kenam, hem amen, Orunodoi amen, Self Help Group amen pen pini kebai pen, pini lason thakthak si ilitum APHLC asong mate Hemprek kehang asong aphan ke ajakong pavebom lapen kepathiji aphan ta kamatha lapen klem ta klemlo, kepathi akam ta klemlo. Jo lapusonsi pini Hemprek hala Article 244A ke pusi itum implement dun thekpo. Lapen Sixth Schedule setame ilitum aphan itok pelo setame labangso aputhak tame kopusi implement thekpo, si pangtang pon thekpo. Lahai aron jongsi chevarlo pulote itum akhei ke kevirlo. Bang akhei ke kevirvedetji, bang asong ke kejutdetji aphansi alangtum ke Songbidhan along ketokbok alam aputhak abangke alangtum adak che-enam lapji, alumbor che-enam lapji, government pen latum ke chehang lapji, chepalong lapji. Setame itum Karbi atum abangke kedotang joikelo, setame ilitum aphan abangke pini anta me ning sipet pen do thekthe si itum chehang thekthedet. Lake ning duk meme alamlo. Matha tha don atum, kethe keding atum, pini Karbi Anglong IAS keman atum dolo, officer keman atum dolo, DC keman atum dolo. Lapen doctor engineer keman atum dolo. Lo thekser thekser kaprek kaprek ukil keman atum dolo. Pini voreng avarsai, pini voreng keklem atum, teacher atum ta dopiklo. Pini forest along kam keklem atum dopiklo. Pini lapen jongjong methang longri longpat aphan kesung kepho atum ta dopiklo setame labangso aphuthak abangke ahokpet pen chesongsedet apotsi neli ning duklo. Bang akhei aphan langdamlo pote, bangke alom lom vet, bangke ketok bok dolo pote bang chepaplengvi, labangso kachepapleng ahut ke bang chethak jamjelo. Da te dalo, klem nang te klem nanglo, setame itum Karbi Anglong ke pini Article 244A kape-implementji aphan setame Karbi hiyan ta ning isi dode, pini Sixth Schedule nangketok pitang aphuthak tame chevar nangnelo pu tame kevarji aphan si ajahak atum nangkeklemdun thurong. Lasi ilitum akhei ke kopulo, laso ateng pute lasi neli pini labangso chatai along neli ning duklo, lapen ning jangjepiklo neli thangta kalidet abang setame. Lasi non kevangjilang abang neli choningri abangke lalo. Ilitum ta Bodoland ason thakthaksi ilitum tame register chepahai nangpo. Meghalaya state kelong ason thakthaksi non chechengthusi ilitum ta palongvek nangpo. Bangle ST kechehang ason thak, bangle lason ajat ta kechepapleng ason thak. Maran and Matak atum tame hadak state pensi latum council longlo setame latum methang akhei vojok longchot nangji pu alangtum lahai ta papleng-etlo. Setame ilitum pini an tame ilitum kepleng pledai kopi apotlo. Ilitum kachethan kachingki karjuji apotlo. Ilitum apok ajoine ilitum aphan state government pen ejok ilitum aphan nangkevithap lahai alam kroi rong pen ajoine pini itum khei an kachesong lahai aphuthak, longri longpat aphan kachedan kachesong atum aphan pini an tame ajakong pabubomlo. Lason atum aphan langslet rong. Lason keklem asong atum aphansi arni rong. Pini lasonsi ilitum MP, MLA ta itum chetoidunlo. Pini council kechari atum ta dolo. Pini a-constituency tin aphan EM ta dolo. Setame pini lahai atum abangke ako APHLC amonit aphansi ako BJP keponthuji aphansi ako kenamthu. RS Bonghosena arat along kepaludunji aphansi ako tangka pen kenamthu. Late kosonsi ilitum ke non kevangjilang pen ningkan pharo suri setame itum kepleng thekthelo. Setame labangso Article 244A aphuthak pini an tame ajo nerlo setame kachesong nang. Pini an ta ingsangse setame labangso kachesong pini an ta asap ta kele ave. Pini MP MLA atum pini amek jangklip. Pini labangso bang ST kachehang laso ahut tame itum Hemprek apharman Article 244A implement nangji pu aphuthak tame pini chesongse lapen chedandunde, paledunde, lapen pini Sixth Schedule aphuthak tame pini lahai tame itum kepa-implementji aphan tame itum klemdunde. Kopilo keklemthu abangke non abangke a-constituency tin, ahomosti tin tame mass joining, mass joining, mass joining. Kopine Orunodoi apoisa, kopine a-self help group apoisa, meeting kepadothap, meeting kepadophru. Pini thanbak abe poisa keronthap, keronphru. Pini halahai ilitum det longri aphan ke ilitum amek jangklip. Lasi non kevangjilang ke lahai atum aphan pahaibom jakong pibom ta kopi alilo. Lasi keklem thek atum aphansi paklem nangpo. Non APHLC pen labangso Article 244A aphuthak lapen Sixth Schedule aphuthak lapen longri longpat aphuthak chesonglo. Laso aphuthak aphan pahaira, cherapdunra, non MLA pen pahaidunra, labangso aphuthak itum ke bang akhei asonte peplengvek nangpo pusi neli labangso asai along pen choningrilo. Lasi kethe ding atum an lapen pini Karbi Anglong IAS keman atum ta dolo, officer kemantang atum dolo, doctor engineer kemantang atum dolo. Pini business contractor atum ta dopiklo. Lapen pini lasonsi akaprek kaprek lo kacharli asong ta do-olo. Lasi itum chetherak meme onglo. Apotsi neli labangso chetai pen jasemet neli ning alam kacheser abangke, ilitum setame Karbi Anglong kosonsi ilitum longri longpat kachelong pameji lapen itum aron ateng itum aphan hongbidhan along nangketokpi ateng pen kosonsi itum kachelong pameji ma, ilitum chevan thek nangpo. Non abangke ilitum aphan itok pevoklo, bang adimsi bikoklo. Labangso kache-en damji aphan ta itum ning isi pen dam thekthe, ning isi pen chesong thekthe, ning isi pen dun thekthe. Kedamtang anta sop chalai bilai ason thakthaksi pini kaprek kaprek political party nangsenglo seta vanglo tame itum aphan ichongthuilo. Lasi non abangke ilitum tame reset pen sedo nangpo pusi neli labangso chetai along pen choningrilo. Lasi neli lamthe nanglitum jongsi ning kangsam do lapen nanglitum jongsi nangkachedondun do pulote labangso video along kelang pen pajura comment nangpitha. Kardom.